Yog hnub nyob no tsis muaj hluas nkauj tham li tsis muaj poj niam yuav, peb mus nrog tham hluas nkauj lub zos na. Yog yuav tham hluas nkauj qhov twg, tsis muaj hluas nkauj li thiab, xab maim no laib coob dhau li os yawg. Ob thaum hnub kuv pom ib tug lawv ib tug ntxhais lawm kuj ntxim siab peb kuj lam mus saib. Ces koj kuj coj peb mus tham. Ces mus, kuj mus mas. Ntaus kuv tes kuv taw lawm, qab tsuas tus twg seb ntaus li na. Kuv muaj ib tug kam ntaus peb. Kam, mus ces mus xwb tiag. Cov npawg nej ab tsi nej? Cov npawg, peb tsis xav sib ntaus, peb tuaj mus tham hluas nkauj zoo. Npawg, txhob hais lus ib nyuag, peb mus tham hluas nkauj na. Peb tsis xav sib ntaus na. Peb Hmoob yam txhob sib ntaus li no mas. Thab Suav tsis muaj tus kam ntaus peb. Nej xav sib ntaus nej kuj sib ntaus nej npawg. Ntaus peb mus tham hluas nkauj na. Peb tham hluas nkauj na mas npawg. Npawg txhob ua li ko mas npawg. Nej ua dab tsi nej nrog peb? Peb mus tham hluas nkauj zoo na. Xav tham nkauj ntau kom yeej peb pab no los. Hluas nkauj daim yog peb li tag nrho. Xav sib ntaus tiag los? Xav sib ntaus tiag. Peb tsis xav peb tsis thab. Tsis ntaus peb tsis thab. Yuav cas cov niag tsis muaj thab plaub no. Ntaus tiag, ntaus los thiab no. No peb cov yeej muaj tes muaj taw na. Npawg, nej cia rov qab los. Tsis muaj no los kuv tsis qhuab qhia koj laiv kuv. Koj puas tau laiv? Tsis zoo tau no. Koj tsis zoo tau no. Tsis zoo tau puas koj ua. Ua cas li thaum kho tsis hnub mas zoo ntuj. Zoo li kuv tau, tsis tau los tsis zoo. Ua mus, thaum zoo cas li qhov muag tawg xwb tsis pom kev tuaj. Ua, kuv niag phooj ywg tau twg, mas cov phooj ywg tau tuag. Tsis mus koj ntaus tuag, tuag, tuag. Koj tsis muaj tej xob ua, kuv paub tsis tau koj los xav xob kuv. Ntau lub. Koj paub koj tau kuv phooj ywg mob kuv siab ua cas? Koj tau kuv mob ua cas? Tau kuv mob tau laiv no. Ua cas phooj ywg tau twg thiab los? Ua cas koj npawg? Ua cas? Ua cas? Mus tsev npawg, tsis tau zoo nyob tsev.